200 милуан сомӕй фылдӕрмӕ схызт регионалон оператор Эра-йӕ цӕрджытӕ цы хӕс дарынц, уый. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта генералон директор Антон Катичев. Куыстуаты ис 500 адӕймагмӕ ввахс регионалон оператор. Лӕггӕдтӕн афойнадыл фыст куы нӕ цӕуа, уӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ куыст не ххӕст кӕндзысты. Ныридӕгӕн куыстуат ӕмбӕлы къуылымпыдзинӕдтимӕ. Зӕгъӕм, хауӕццӕгтӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕныны контейнертӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Уый аххосӕй арӕх сӕрмагонд техникӕ дӕр асӕтты. Контейнертӕ та дзагӕй фӕлӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ куыстуаты сидынц горӕты администрацимӕ, цӕмӕй санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Зӕгъӕм, контейнертӕ ӕвӕрд кӕм вӕййынц, уыдонӕн хъӕуы сӕрмагонд бацӕуӕнтӕ скӕнын, цӕмӕй дзы уа, къӕвдайы дон кӕдӕм цӕуа, ахӕм системӕ. Не секрет, что мы регулируемая организация, тариф устанавливается исходя из минимальной выручки, необходимой для осуществления нашей деятельности. То есть на данный момент мы не получили даже половину этой выручки. Соответственно, логично, что владельцы компании финансируют это из своего кармана по факту.